she's dressing the right dress. And she just said, I'm sorry, she's going to be. Diga pra Bruna que se já tem que me chamar pra você. Eu não posso ver o banho lá. Estou com isso. Você tem uma vida com praia? Tá, tu não fica falando, deixa eu só eu falar. Embora o dia de São José seja 19 de março, esta celebração muito especial a São José é o dia.
la calle, ¿eh? Bueno, tenés cuidado con la calle, ¿eh? Bueno, tenés cuidado con la calle, ahora que no me buscas. We'll be right back.
si lo ha hecho allí. Pero esa está la voz de la rosa. Ah, ¿qué quiere más? ¿Te ves, tiene hombre? ¿Qué pasa? Es pesado, tío. Parece ir carne. Somos de carne. No te lo vas a hacer. No pongas tu niña. Thank you.
¿sabes? Para tener de frente. Sí, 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 eso no la sabía. Yo le deseo a los chavales a dominar, no voy a descansar. Pero vamos allí, venga.
no te vayamos lejos. Bueno.